Haaix, buangh mbuo nyei kaaix mienh muoz-doic oc. Buangh mbuo kaaix mienh muoz. Naaiv ih muonz norm ziangh hoc se yie mbuo naaiv Việt Nam nduoh norm ziangh hoc qiex diqv dien aqv. Nduoh norm ziangh hoc lungh muonz zanc orqc. Nzunc baav naaiv hitv se maaih camv mienh muoz zungv buoz njormh mi'aqv. Ih muonz naaiv yie live stream zaih diqv dien. Yie live stream zaih diqv dien nor, yie oix caux mbuo mienh muoz buangh diqv dien yiem naaiv YouTube. A'cangv yie jangx live stream ziangx yiem wuov Facebook mingh bun mbuo mienh muoz, caux mbuo mienh muoz gorngv waac. Hitv zungv zaih deix oc. Nzunc baav zungv maaih mbuo camv mienh, maaih mienh muoz yiem hnangv naaiv mbuo gorngv yiem naaiv Việt Nam caux Laauv Guoqv caux Thái Lan nor mbuo kaaix dongh wuov yietc norm ziangh hoc mbuo lungh muonz zanc, nduoh norm ziangh hoc ninh mbuo zungv bueix njormh mi'aqv. Aengx doix taux wuov huaav, aengx gorngv taux nzuonx oc, doix taux wuov mbuo mienh muoz yiem baeqc norm deic-bung, mv zeiz yiem Việt Nam, mv zeiz yiem Laauv, mv zeiz yiem Thái Lan nor, mbuo nyei dorngx youc ga'ganh nyungc. Mbuo nyei ziangh hoc ninh aengx mingh ndaangc diqv dien. Hnangv yie mbuo naaiv, yie mbuo yiem naaiv Việt Nam deic, nor hitv lungh muonz zanc naaiv mbuo mienh muoz mbuo nyei dorngx mbuo yiem huaav lungh hnoi zanc. Baav hitv yie mbuo zungv zuqc bieqc buoz njormh mbuo aengx lungh ndorm zanc zinh dorng zoux gong orqc. Hnangv hitv yie mbuo naaiv nduoh norm ziangh hoc lungh muonz zanc nor, meih mbuo yiem huaav, camv buonc meih mbuo yiem huaav nyiec guoqv, meih yiem huaav nor se hitv se maaih deix ziangh hoc yiem, maaih deix ziangh hoc se guqv norm ziangh hoc yiem huaav nyiec guoqv orqc, fai se siec norm ziangh hoc lengh deix yiem huaav nyiec guoqv. Yie mbuo naaiv nor yie mbuo nduoh norm ziangh hoc qiex diqv dien, mbuo mienh muoz. Nor hnangv a'ciangv yie live stream yiem wuov Facebook nor orqc, zungv gaanv zengv nor se ih hnoi naaiv norm ziangh hoc se yie yiem wuov qiex yiem yietc norm laangz, ninh mbuo ih muonz ninh mbuo guaax dang, ninh mbuo guaax dang guaax 12 norm dang, guaax 12 norm dang maah. Thập Đăng Thương Iu-Mienh yiem naaiv Lai Châu dorngx oc. Thập Đăng Thương yiem haaix nor dorngx? Naaiv caux mbuo mienh muoz mbuo gorngv a'cingx zinh dorng, a'cingx luanx oc, yie yiem wuov qiex wuov norm laangz heuc zoux Jiex Doix, ninh mbuo gorngv Jiex Doix Laangz. Jiex Doix Laangz yiem wuov qiex Mungv Sorv wuov qiex, yiem wuov qiex Laangz Yie Tangh ninh mbuo zinh dorng guaax dang guonv mbuo maiv maaih ziangh hoc yiem wuov qiex ziux daaih bun mbuo kaaix muoz-doic mangc. Ninh mbuo yiem wuov qiex ninh mbuo guaax dang taux nziang ndorm biaa dimv, guqv dimv, biaa norm ziangh hoc, guqv norm ziangh hoc qiex lungh ndorm zanc ninh mbuo cingx daaih zoux ziangx. Mv gunv naaiv yie aengx maaih gong daaih yiem biauv nor, wuov mienh muoz heuc yie tengx ninh mbuo zoux zeiv. Naaiv yie ziux diqv dien ndaangc bun mbuo mangc oc. Naaiv lorqc, ih muonz naaiv yie zoux mv deix. Gorngv mbuo gorngv zoux thiếp mời oc. Mbuo gorngv zoux zeiv zoux thiếp mời bun mienh muoz ninh mbuo dorh naaiv zeiv mingh cingv muoz-doic daaih zoux cing-jaa wuov. Naaiv yie yiem zuqc jiex nor ninh mbuo heuc dienx nzuonx, ninh mbuo heuc naaiv dienx nzuonx daaih, heuc bun yie, heuc yie nzuonx daaih tengx ninh mbuo zoux zeiv nor. Nor yie yiem mv duqv jiex wuov deix muoz-doic wuov ninh mbuo ih hnoi naaiv ninh mbuo zinh dorng guaax dang. Ninh mbuo guaax dang guaax 12 norm dang nor mbuo mv gaengh buatc jiex. Yie oix ziux diqv dien daaih bun mbuo kaaix muoz-doic mbuo hiuv duqv se guaax dang se fungc deix nor nor guonv. Zoux gau maiv maaih ziangh hoc ziux maiv duqv, zungv haiz korv-fiqv liuz nyei. Ih muonz naaiv yiem naaiv live stream deix zungv zaih deix aqv oc. Yie mbuo naaiv hnangv camv zinh ndaangc nyei gorngv nduoh norm ziangh hoc, yie mbuo a'kangv yie mbuo heuc zoux nduoh dimv. Yie mbuo a'kangv yie mbuo heuc zoux, oc, yie mbuo a'kangv yie mbuo heuc zoux nduoh dimv oc. Nzunc baav mbuo mienh muoz mbuo yiem baeqc norm deic-bung mbuo mv zeiz heuc zoux nduoh dimv, mbuo heuc zoux nduoh norm ziangh hoc oc. Mbuo heuc zoux nduoh norm ziangh hoc nor, nzunc baav gorngv daaih ninh mv dongh taux, ninh mv liuz aqv. Yie caux dauh gorx gorngv diqv dien. Thật đáng thương, yiem miền Nam oc, yiem miền Nam yiem haaix norm sách oc? Yie yiem naaiv Lai Châu oc. Yie se wuov mbuo mienh, maiv duqv, thật đáng thương se gorx fai muoc yiem haaix norm dorngx, yiem miền Nam haaix dorngx. Deix hoz daaih yie maaih ziangh hoc, yie mbuo maaih ziangh hoc nor yie mbuo mingh ndiev miền Nam nziaauc oc, lorz meih mbuo. Haaix dauh mienh muoz mbuo mangc mbuo buatc nor mbuo siev zengv like oc. Siev zengv like aengx caux share norm video bun camv mienh muoz, mbuo chia sẻ bun camv dauh mienh muoz mbuo duqv mangc, duqv hiuv duqv. Thật đáng thương yiem haaix norm dorngx oc, yiem haaix norm tỉnh oc. Hoc daaih yie mbuo maaih ziangh hoc yie mbuo mingh taux meih mbuo nyei deic-bung nziaauc oc. Hnangv naaiv yie mbuo zinh dorng yiem naaiv, yie mbuo yiem mv ziex Lai Châu, yie mbuo yiem Lai Châu sách, yiem mv ziex lorqc. Yie nyei laangz se heuc zoux Dam Baengh Laangz oc, mbuo mienh muoz. Heuc zoux Dam Baengh Laangz yiem naaiv Cin Horc deic-bung. Cin Horc huyện, mbuo heuc zoux Dam Baengh Sieqv, Cin Horc huyện, Lai Châu sách naaiv. Yiem mbuo naaiv Yunnan deic-bung. Maaih camv mienh muoz oc, ninh mbuo laaic zoux yie yiem huaav Laauh Guoqv. Maaih camv mienh muoz ninh mbuo laaic zoux yie yiem huaav Laauh Guoqv nor, ninh mbuo muoz-doic mbuo Iu-Mienh oc. Mbuo Iu-Mienh ninh mbuo heuc yie laaic zoux se yie yiem Laauh Guoqv nor, naaic kaaix yie yiem haaix norm dorngx, yiem Laauh Guoqv haaix norm dorngx, ninh mbuo zungv yiem huaav Laauh Guoqv nor, ninh mbuo heuc daaih gorngv satv zoux mv zeiz. Yie mbuo, yie yiem naaiv Việt Nam deic. Yie yiem naaiv Việt Nam deic, ninh mbuo laaic zoux yiem Laauh Guoqv, ninh mbuo oix daaih nziaauc nor. Yie gorngv mbuox mbuo mienh muoz, yie mv zeiz yiem Laauh Guoqv oc, yie se yiem naaiv Việt Nam deic. Yiem naaiv Việt Nam deic gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo oix daaih nziaauc nor se mbuo daaih maaih camv diuh jauv daaih bun mbuo daaih oc. Da'yietv mbuo mingh, mbuo yiem haaix norm dorngx mbuo mingh qiex ndaaix fai nor mbuo nziex taux ndiev Hà Nội. Mbuo nziex taux ndiev Hà Nội nor, ninh maaih jauv maaih mienh mbuox mbuo daaih faaux naaiv Lai Châu oc. Mbuo yiem baeqc norm guoqv mbuo oix daaih naaiv Việt Nam daaih naaiv yie mbuo naaiv laangz nziaauc oc, mbuo oix daaih buangh yie nziaauc nor mbuo, meih mbuo da'yietv maaih i diuh. Hnangv mbuo yiem huaav Laauh Guoqv fai mbuo yiem Taiv Guoqv nor se maaih yietc diuh mbuo gan qiex ndau fai mbuo yangh qiex ndaaix mbuo nziex taux ndiev Hà Nội daaih. Mbuo nziex Hà Nội liuz se mbuo zorqv zengv cie, gan zengv qiex ndau mbuo daaih yiem Hà Nội daaih yie mbuo naaiv Lai Châu. Yiem Hà Nội daaih Lai Châu ninh taux 450 norm dongc. Mbuo daaih siec norm, hietc norm ziangh hoc. Yiem ndiev ninh camv buonc se maaih cie lungh muonz zanc. Yiem ndiev Hà Nội ninh faaux taux naaiv Lai Châu nor se lungh ndorm zanc. Biaa dimv, biaa norm guqv norm ziangh hoc se taux naaiv Lai Châu. Liuz yiem Lai Châu faaux naaiv yie mbuo naaiv biauv, yie mbuo naaiv norm nquenc naaiv oc, yie mbuo heuc zoux Cin Horc nquenc naaiv se ninh zungv aengx maaih taux i norm. Ninh maaih taux i norm ziangh hoc se daaih taux naaiv. Maaih i norm ziangh hoc daaih taux naaiv. Liuz naaiv se yietc diuh aengx da'nyeic diuh jauv se ndau wuov mbuo mienh muoz yiem huaav Thái Lan fai yiem huaav Laauh Guoqv oc, mbuo oix daaih nziaauc mbuo gorngv yangh qiex ndau wuov. Oc, laengz zingh oc. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo yangh cie ndau wuov se mbuo gan wuov ndiev Điện Biên Phủ. Gan ndiev Điện Biên Phủ yiem nitv wuov qiex nitv mbuo Laauv Guoqv wuov, mbuo yangh naaic mbuo daaih taux Lai Châu nor ninh fatv nyei. Ninh gauh fatv, ninh gauh fatv hec deix mbuo yangh ndiev Hà Nội ndiev daaih. Jauv ninh fatv nyei. Zuqc hnoi deix yie oix mbuo mienh muoz naaiv yie gorngv diqv dien jauv daaih bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv orqc. Naaiv dongh naaiv norm YouTube naaiv, YouTube, yie zoux norm YouTube naaiv se maaih camv mienh muoz yiem huaav Taiv Guoqv, yiem huaav Laauv Guoqv, meih mbuo zungv mangc camv, meih mbuo zungv oix daaih orqc. Meih mbuo heuc yie yiem wuov Facebook wuov, mv deix ih jiex hnoi yie muangx mv haiz meih mbuo heuc. Meih mbuo heuc daaih yie muangx haiz nyei, yie zorqv mv duqv. Meih mbuo caux yie gorngv waac beiv duqv se fungc deix nor. Mv zeiz meih mbuo ganh hnangv, maaih zungv maaih camv dauh mienh muoz maaih deix yiem huaav nyeic guoqv hlaaix heuc daaih guonv yie zorqv mv duqv meih mbuo caux yie gorngv waac. Hnangv nor yie oix gorngv mbuox meih mbuo orqc, kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo, gorngv taux haaix dauh mienh muoz mbuo caux yie zoux nziaauc doic nyei, meih mbuo heuc yie, yie maiv muangx nor meih mbuo zuqc zoux hnyouv ndau deix. Weic zuqc yie norm phone naaiv beiv duqv se ninh se fungc deix nor daaih zorqv maiv duqv bun mbuo heuc daaih yie buatc nyei guonv yie zorqv maiv duqv meih mbuo caux yie gorngv waac. Meih mbuo yiem huaav zinh ndaangc mbuo mienh muoz yiem huaav Laauv Guoqv fai yiem huaav Taiv Guoqv, yiem huaav Taiv deic caux Laauv deic orqc. Gorngv daaih oix daaih yie naaiv nziaauc mv guonv haiz heuc daaih bun yie, guonv yie zorqv yie maiv muangx. Meih mbuo nor mv zeiz yie mv muangx, yie dongh naaiv norm phone naaiv hnitv yie zinh dorng nongc norm phone naaiv, ninh beiv duqv se maaih norm baav maaih camv baav ziangh hoc ninh muangx maiv duqv mbuo muoz-doic heuc. Yie gorngv daaih bun mbuo muoz-doic mbuo hiuv duqv oc. Nor se ih hnoi ih muonz naaiv yiem zengv norm video naaiv yie gorngv daaih bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv dongh jauv yie mbuo naaiv hnangv mbuo yiem huaav Taiv Guoqv caux Laauv Guoqv orqc, mbuo daaih yie mbuo naaiv Việt Nam Guoqv fai se daaih yie mbuo naaiv, daaih yiem mbuo naaiv norm dorngx nziaauc, yie mbuo naaiv domh baengh laangz naaiv nziaauc nor meih mbuo maaih i diuh jauv, maaih yietc diuh meih mbuo zorqv cie ndaaix fai cie ndau zungv duqv meih mbuo nziex taux ndiev Hà Nội ndiev. Yiem Hà Nội faaux yie mbuo naaiv laangz maaih hietc norm, nduoh norm ziangh hoc. Faaux nduoh norm ziangh hoc nor meih mbuo duqv faaux duqv taux naaiv aqv. Aengx nyic daaih nyei meih mbuo yangh ndiev Điện Biên Phủ ndiev. Yangh Điện Biên Phủ nor daaih taux naaiv, nor ninh aengx fatv deix. Mbuo yangh cie ndau nor ninh fatv deix yie mbuo mingh daaih, mingh i bei biaa juqv norm ziangh hoc hnangv. I bei biaa guqv norm ziangh hoc zungv taux aqv. Hnangv yiem ndiev mbuo, yiem biên gaaix ndiev Laauv Guoqv nyei dorngx orqc, Laauv Guoqv yiem biên gaaix ndiev daaih taux yie mbuo naaiv Việt Nam, daaih taux yie mbuo Lai Châu dorngx nor se zungv maaih guqv norm ziangh hoc zungv taux aqv. Yie gorngv diex daaih bun mbuo muoz-doic mbuo hiuv duqv. Hnangv hitv yie mangc gaax se mbuo muoz-doic mbuo gorngv wuov yiem Gia Lai orqc. Yiem Gia Lai yie oix zungv maaih ziangh hoc yie oix zuqc mingh dangh ndiev Gia Lai nziaauc. Mbuo mienh muoz yiem ndiev Gia Lai camv nyei orqc, yiem ndiev Dak Lak lo haaix, maaih mbuo Iu-Mienh camv haic nyei. Zungv maaih camv mienh muoz nzuqc baav ih muonz naaiv beiv duqv se mbuo mienh muoz mbuo yiem ndiev Dak Lak, yiem Gia Lai mangc mv mangc. Guonv gan zeiv zinh ndaangc taux hitv nor se maaih camv mienh muoz ninh mbuo yiem ndiev Dak Lak lo haaix ninh mbuo zungv heuc daaih caux yie gorngv waac zungv maaih mienh camv nyei. Iu-Mienh Sapa. Iu-Mienh Sapa, Sapa yiem haaix norm Sapa aac? Yiem haaix norm laangz orqc? Yie mingh taux wuov thị trấn Sapa. Huaav Sapa maaih norm laangz, domh baengh laangz. Norm domh baengh laangz yie mv gaengh taux ziex orqc. Deix hoz daaih zungv maaih ziangh hoc yie mingh dangh wuov domh baengh laangz nor Sapa, Sapa nyei domh baengh laangz wuov. Naaiv ih muonz naaiv yie zoux naaiv lorqc, zoux naaiv thiepv meih oc. Yie ziux diqv dien ndaangc daaih bun mbuo muoz-doic. A'cangv ndaangc yie zungv ziux nyei aqv, gorngv hitv yie aengx ziux diqv dien daaih bun mbuo hiuv duqv. Naaiv oc. Yie nyei gong se naaiv oc, zoux deix zeiv naaiv, mbuo mborqv zeiv mborqv camv haic nyei. Ninh gorngv mbuo zoux daaih bun muoz-doic ninh mbuo mingh cingv mienh muoz caux mbuo zoux jaa ni. Thiếp mời. Thiếp mời lorqc. Yie zoux gong nyei dorngx. Yie zungv nyic hnoi, a'hnoi, ih hnoi yie maaih mingh duqv camv norm dorngx ziux duqv camv norm video zungv yaauc nyei. Ziux mbuo Iu-Mienh mbuo ganh miuc, ziux Iu-Mienh ziux ganh miuc nyei, ninh mbuo nyei deic-bung, ninh mbuo nyei laangz zaangc lo haaix daaih an zengv naaiv YouTube haaix. Guonv nor yie maiv gaengh bungx faaux YouTube. Hoc daaih nziang hnoi, torng hnoi yie bungx faaux naaiv YouTube orqc. Nziang hnoi torng hnoi yie bungx faaux YouTube nor mbuo kaaix mienh muoz mbuo duqv mangc oc. Mangc kaaix se wuov Iu-Mienh nyei dorngx fai se wuov ganh miuc nyei dorngx se ninh mbuo se fu'deix nor ninh mbuo hnangv mbuo maiv hnangv nor se mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo daav mangc oc. Naaiv ih muonz naaiv orqc, nor taux nor zungv nduoh norm ziangh hoc bienx aqv. Caux mbuo kaaix muoz-doic mbuo gorngv waac hnangv deix zungv liuz aqv. Ndau wuov taux ndaangc tuang meih nyei mbuox zien mbuox heuc haaix nyungc orqc? Yie oix hiuv duqv meih mbuox zien daaih hoc daaih nzunc baav yie maaih norm ziangh hoc yie mbuo mingh taux ndiev Gia Lai laaix yie mbuo aengx bieqc taux meih mbuo nyei dorngx, bieqc taux meih mbuo nyei biauv nziaaux laaix. Yie oix hiuv duqv meih mbuox zien daaih, mbuo liemh nzoih laanh hiuv duqv laanh orqc, yiem naaiv YouTube, yiem Facebook laaix. Yie oix hiuv duqv meih mbuo nyei mbuox zien daaih hoc daaih mbuo mingh haaix norm dorngx, mingh haaix norm deic-bung buangh zuqc laaix mbuo oix bieqc biauv haaix aqc wuom orqc. Nyanc a'hnaangx haaix mbuo zungv maaih bung youz doic. Taux ndaangc tuang aac, meih gorx yiem haaix? Mbuo muoz-doic, haaix dauh mienh muoz mbuo yiem haaix norm dorngx orqc, hnangv mbuo yiem baeqc norm deic-bung, mbuo oix daaih naaiv daaih yie mbuo naaiv da'baengh nziaauc fai se daaih lorz yie caux yie nziaauc laaix nor se mbuo liemh nzoih mbuo heuc yie yiem wuov Messenger, yiem wuov Messenger orqc, yiem wuov Facebook wuov. Liuz nor, hoc daaih mbuo zipv doic, liemh nzoih zipv doic yiem wuov Facebook daaih, meih mbuo daaih taux naaiv Việt Nam nor, meih mbuo yiem haaix norm dorngx nor heuc yie, yie mingh zipv meih mbuo, zipv meih mbuo daaih taux naaiv mangc yie mbuo naaiv laangz zaangc, yie mbuo naaiv deic-bung. Dongh norm laangz naaiv yie mbuo norm laangz yie mbuo maaih kuangx maaih taux ziex baeqv oc, faam fei hmz baeqv buonc mienh yietc kaaix mbuo Iu-Mienh camv. Nor yie oix zipv duqv taux meih mbuo kaaix daaih nziaauc. Hitv nor yie naaiv dongh norm, dongh naaiv ninh gorngv nzengc aqv, lamh deix nzengc aqv nor yie maiv ziux duqv camv aqv. Taux naaiv gorngv mbuox naaiv zungv liuz aqv. Laengz zingh taux mbuo kaaix mienh muoz mbuo mangc, haaix dauh mienh muoz mbuo mangc nyei nor mbuo siev zengv zatv like, caux zengv share video bun camv mienh, mienh muoz duqv mangc duqv hiuv duqv mbuo Iu-Mienh, mbuo gorngv Iu-Mienh waac orqc. Laengz zingh camv buangh mbuo kaaix mienh muoz yiem da'nyeic norm video ih muonz zungv zaaih deix aqv. Mbuo kaaix mienh muoz mbuo zungv maaih camv dauh mienh muoz mbuo zungv duqv mangc orqc. Yie zungv laengz zingh oc. Yie nyei mbuox heuc zoux Faam Wuic. Faam Wuic caux yie kết bạn wuov yiem wuov Facebook oc. Hoc daaih mbuo liemh nzoih mingh, mbuo liemh nzoih mingh daaih mbuo hiuv duqv dorngx, laanh hiuv duqv laanh nyei biauv oc. Hiuv duqv daaih nor, deix taux haaix zanc meih daaih yie mbuo nyei biauv nor meih gunv lorz yie aengx, yie mingh taux meih ndiev, meih mbuo ndiev nyei deic-bung nor, yie aengx lorz meih bieqc meih mbuo nyei biauv nziaauc haaix wuom, nyanc yie hnaangx orqc. Laengz zingh camv oc, gorngv nziaauc hnangv deix hnangv, bye bye.